bai jotono no sairik sanja kaham. Bai song tini phaimani khai omo si ang confuse kaisa kok wngwi tongkha. Mane aswk confuse wngkha ang buji maya wngwi tongkha ta. Tamono hinkhe norok tamo hinwi uansugwi tongmano haya da? Saimaya norok bo da confuse wngwi tong? Ang khe confuse. Je koyek din age nugo chini TPF ni yaphang ta, TPF no achai rinai ta. Sabo norok jotono saimankha na je TRPC ni chairman tabuk, hinkhe borok 10 bar palai khana, borokno achaimani sal thangnai bai. Hinkhe aro phaiwi chini o bukhuk Patal Kanya no phai kok sapaimani nugo. Bo to TPF yakarwi si, TPF yakarwi si BJP thangwi, o BJP ni hoite no TRPC ni chairman bo mankha. Hinkhe teisa TPF achaimani salo phai bason ri tongmani nugo. Hinkhe bayapsong tamo teisa TPF haino hai phata phaijago kha. TPF teisa borokni samung tangnani cherai chengjago kha. Tabuk samung tangkhe bahai samung wngno? Obo ani kaisa confuse. Norok bahai ma tong? Norok confuse da? Bisas khe tini ang sungna muchungo, ani video jodi nai tongkhai, je TPF khainai members rok ani video nai tongkha, borok teibo kaham khai uchit, mane kaham khai answer riwi manani hinwi ang uansugo. Na yakar kha, BJP yakar kha haino hai. BJP no yakar kha bini je TRPC je chairman post tongmani hwnkhe obo tamo nai? Obo norok comment ni bisingtwi comment khai mano ani video nai tongkhai. Tabuk suk jora khoroktham nai tongo. Norok nai tongkhai norokni bujimani jora twi norok comment khai mano. Ani bagwi confuse ta abo. Hingke o jora agini kok kwcham bo chwng kisa kisa muitu ma khaio hai da. Tamno muitu ma khai khe, khai hingke chwng sai mano je kuno jaga, je kuno any jaga o Tiprasa ni bagwi kaham, Tiprasa rokno twiwi kok sajak kha hingke o jaga no Tiprasa rok ruktharo. Tini tamni bagwi sida si? Bini bisingtwi da chwng yokno. Chwng baksa uansukgo mano chwng tamung ba, chwng boro chopjak ba yoknani. O je satokjak tongmani, pitokjak tongmani, aroni simi chwng yoda yokno. Abono uansugwi je jaga Tiprasani mungwi kok sakai arono thango. Same TPF bo omo hai khlaikha. Kwbangma borok bini logi thangkha. Chini para rogo bo tongo bini logi thangnai, bini supporter, meeting misil thangnai. Poila hingke borok tamo khlaikha hingke vote si riya jat pho. Vote si riya jat. Bangladeshi go back. Our land, our tamo? Right. Omo hai saoi do samung khlaikha. Tiprasa rok bo au thik kok no, Bangladeshi no ma nornai no, Bangladeshi no ma rwkhlainai no, rilaikha, logi rilaikha. Rang ridi rang, rang ridi, chwng fight khaina thangkha rang bo nango, rang rilaikha para amchaini, bono hamjagwi tongnai, bono bini logi bono support khai tongnai, rang rilaikha. O rangno tamo khlaikha? Kuno kichu khlaikha na bo? Na chakha? Abo norokno sai mansu. Comment ni bisingtwi norok sai mano o rangno tamo khlaikha. Hinkhe hai ulo khai tamo wngkha, o twi wngte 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 TPF yakhai rikha. TPF kwrwi khe, tabuk TPF liyo, BJP si, BJP thang paikha bo. Thango aro suru, suru teisa tamo, "Dil diya hai jaan denge." Rwchapnani suru. Abo hai khaiwi TRPC ni chairman manwi thangkha. Para para wngkha de, atkijakha de, bo thangkha hinkhe, "Patal Koina go back, Patal Koina go back" hinwi flag kosom twiwi hinwi atkijakha na bwle, gari rok, tam tam rok, ma para rogo ma habya wngkha na bwle, chini rang kiphilwi ridi, tam kiphilwi ridi hinwi sajakha na bwle, aswk bosta rok kandi mani rok. Kanriya diba bosta rok? Norok nukha na bai chwng haya da? Bosta rok kanrijak baikha. Paithago ses o rang to kiphilwi ma mankha saimaya abo. Je mannai bono nai tongkha sai mannai mada mankha. Na maya no wngkha. Asuga logi rikha. Ang poila poila ro au bole thik no tongo. Betala Tiprasani bagwi betala khe samung tangnai. Hinwi no uansuk laikha bo jotono okra chakra chwngni jibo ta. Ba birat. Kwcharo yakaui ses BJP. Hingke tabuk taisa phaijago kha, hingke to obo sir chwng o kokno muitu tonna nango. Tini bo tamo khlai tong, tamo khlaiya, obo bini life ni matter. Phiyaba nwng poilani simi se fight khainani okhorkha Tiprasani bagwi, hingke nwng Tiprasano bahai utwi khlaikha ba? Ani uansukmani wng hai ta. Hingke tabuk teisa TPF phaikha, hingke TPF ni bhumika tamo wngno? Bini chairman post boro thangno? Bo TPF khlai tong phano o chairman post no tongnai hai de. Norok ta uansuk bai comment khaidi, comment ni bisingtwi. We thought BJP, TPF can. Nakha de current thangkha chini yango. Hingke norok comment khai mano, nai tongkha hingke comment khaidi. Ang norokni comment porinai. Current thangmani bagwi kisa under ang bai thangkha do. Norok bai haino hai current phaikhai ang malainai.